Lah, elu muda, kemana aja lu? Udah 1000 tahun, nggak nongol-nongol. Ya elah, kok ilah, lebay amat, dikata saya jenglot kali. Lah, iya, abis lu kemana tahu sih muda? Ya maaf deh, Po. Abis saya nikah sama orang seberang, jadinya saya ngikut dia ke sono gitu, Po. Oh, begitu. Iya. Kirain kemana lu muda? Terus kemana sekarang laki lu? Ya gitu dah, Po. Udah, nggak usah dibahas. Mendingan Po cariin air kontrakan dah. Oh, ya udah kalau begitu. Lah, lu mau nyari kontrakan? Ada no rumahnya gua. Lu mau nggak? Udah, lu nggak usah mikir-mikir. Sekarang kita ke saung dulu. Gue bilang ntar sama gue. Boleh deh, Po. Yang penting jangan mahal-mahal ya. Ah, kalau masalah itu mah gampang. Gue cariin sebulan gope. Tapi lu inget ya, tiap bulannya gue komisi 1 juta. Lah, gedean komisinya, Po. Yaelah, gue bercanda sama lu mah. Yaudah, ayo. Yaudah, yuk. Ayo deh mudah, kita duduk dulu di saung. Maaf ya, ini lagi berantakan. Sekarang kita kesini dulu. Aduh. Ini nanti buntelan dah. Kurang gede nih buntelan lu. Apa. Serius lu muda, emang sebenarnya laki lu kemana sih? Sudahlah, Po, nggak usah bahas-bahas itu lagi. Ya elah si muda, apaan sih lu? Udah tangan bau jengkol juga. Ya elah, Po, wangi nih tangan saya. Emang sih tadi di rumah habis nyabutin bulu ketek. Idih, lu mah dari kecil joroknya kagak hilang-hilang. Ya elah, Po, bercanda ya kali saya begitu. Iya, sekarang lu sibuk apaan muda? Ya alhamdulillah dah, Po. Sekarang saya make up-make upin orang. Ya kecil-kecilan dah, Po, buat nyambung hidup. Lah bagus itu. Entar lu gue bantuin promosiin sama temen gue. Bagaimana juga kan lu saudara gue muda. Lah, apa Po bengong aja? Kagak dah, nggak ngapa-ngapa sih. Udah sekarang lu taruh aja dulu di sini. Lu laporan ke Bu Rete kalau lu tinggal di sini. Gua mau beresin kontrakan dulu bentaran. Iya dah, Po. Emang rumahnya Bu Rete di mana? Gampang tuh, Mak. Deket dari rumah Mpok. Belok kanan. Nah, itu rumah yang gede, rumah Bu Rete. Udah sekarang lu sono aja dulu. Ya udah, Po. Saya ke rumah Bu Rete dulu ya. Ya udah sono. Assalamualaikum Bu Rete. Waalaikumsalam. Maaf, mau cari siapa ya? Maaf Bu Rete, saya saudaranya Po Ila. Mau laporan kalau saya warga baru di sini. Oh iya, silakan masuk. Iya, silakan duduk. Makasih Bu Rete. Iya. Ada yang bisa saya bantu? Begini Bu Rete, saya warga baru di sini. Saya ngontrak di rumah Po Ila gitu Bu Rete. Oh iya, boleh. Silakan perkenalkan ya, namanya siapa? Nama saya Muda Bu Rete. Iya, kagak ngapa. Lu mau muda kek, mau susah kek, atau mau rusak. Yang gue pengen tahu nama lu sebenarnya siapa? Nah, iya Bu Rete, nama saya Muda. Iya, maksud gua, lu mau muda, mau susah, mau rusak, yang gue pengen tahu nama lu, sebutin nama lu siapa. Nama panjang saya Musdalipa, dipanggilnya Muda, Bu Rete. Oh, begitu. Ya ile, maafin ye, gue pikir nama lu susah, ternyata mudah ya. Terus kerjaan lu apa? Begini Bu Rete, saya mau minta izin di sini. Saya soalnya sekarang buka jasa make up kayak nikahan gitu Bu Rete. Oh gitu. Bahaya nih, Deleha bakal punya saingan. Gua kudu bantu Deleha nih. Oh iya, boleh deh mudah, silakan aja kok. Apa udah cukup, Bu Rete? Oh iya, udah cukup deh mudah. Baik Bu Rete, saya izin pamit pulang dulu ya. Iya. Makasih ya Bu Rete. Iya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa lu jadi ngintilin gua sih? Lah, kan yang kelihatan cuma Pok Minah tadi. Cuek banget dah. Guys, gawat deh ini guys. Gawat. Ada apaan sih Bu Rete? Lah iya, ada apaan sih Bu Rete? Apaan sih Ren? Ikut-ikut aja lagi dah. Gini nih, gua kemarin kedatangan tamu. Dia pengen jadi warga baru di Bulak Gonjing ini. Gawatnya di mana Bu Rete? Bentaran ngapa? Bentaran. Gini nih, dia itu usahanya jasa make up seperti Leha itu. Wah, bakal jadi saingan saya dong Bu Rete. Apaan tahu lu Ren? Ih. Nah, si Leha kan sohib kita. Ya bagaimanapun kita harus nolong dia lah. Ah, sepakat ya Bu Rete. Iya nih. Pesan gua, jangan sampai tahu ya si Ila sama si Leha kalau kita gerilya. Mengapa Bu Rete? Nih, si muda itu saudaranya si Ila. Lah kalau si Leha kan teman kita. Kita kudu bantuin si Leha yang ikhlas. Kalau urusan si muda, usah bodoh. Itu mah urusan si Ila. Jangan ikut-ikutan deh. Benar-benar juga ya kata Bu Rete ya. Oke, kalau gitu segera kita laksanakan. Siap, Bu Rete. Assalamualaikum, Po Ila. Waalaikumsalam. Maaf, Po, Po Ilanya lagi keluar dulu sebentar. Wah, jangan-jangan ini orang yang dimaksud Bu Rete. Maaf, Mpok ini siapa ya? Oh iya, Po. Maaf, kenalin nama saya Muda, saudaranya Po Ila. Sini, Po, duduk dulu. Po, ini tangan bisa dilepas kagak, Po? Oh iya, Po, maaf. Po, saya sekarang yang ngontrak di sini. Wah, welcome di Kampung Bulak Gonjing, kampung kecil yang penuh cerita dan huru-hara. Hah? Gimana maksudnya, Po? Ya, begitu dah. Bu, ngapain lu, Rin? Hati-hati Muda sama dia mah, dia kan bilang kerok. Suka ngakak-ngakalin orang. Lah, ilah, Po Ilah. Emang saya suka ngakalin orang apa? Ya Allah, Po Ilah, jangan suzon. Udah, lu nggak tahu aja bagaimana dia. Dia kan tukang hipnotis. Gue aja kena sama dia. Ah, Po yang kagak-kagak aja. Ah, udah, lu kalau nggak percaya sama dia, udah temenin ah. Gue males, mau sembayang. Pemuda kesibukannya apa sekarang? Lah, saya kerjaannya jasa makeup, Po. Keren tuh, Po. Bakal laris. Boleh nggak saya bantu promosiin? Wah, boleh, Bu, Po Reni. Nanti saya kasih komisi deh. Ah, Empok, saya sih orangnya ikhlas. Tapi kalau rezeki mah nggak boleh saya tolak. Ya. Woi, tetangga. Woi. Gue punya info baru nih. Info apa, Bu Rete? Kita kan kedatangan warga baru tuh, yang kontraknya di rumah si Ila. Terus kerjanya sebagai jasa make up. Lah, emang apa, Bu Rete? Begini, ibu-ibu, kalau orang baru kan belum tentu bagus. Kalau Leha kan kita udah lihat hasil kerjanya. Ke Leha aja ya, Ibu ya, kalau mau make up ya, jangan kayak yang baru ya. Nah, bener tuh apa yang si Mina bilang. Tapi lu jangan pada lupa ye, lu sebarin ke warga-warga yang lain, oke? Iya, Bu Rete. Permisi, Bu Rete. Jangan lupa ye, persaingan jilid keduanya. Like, komen, subscribe. Dah. Oh, jadinya gitu kamu. Sudah, apa jangan kamu bahas lagi. Oke. Iya. Apa yang lanjut ketawa? Bilang gini, oh iya. Oh, ini lama amat bisa dilepas kayak gitu. Ini jauh amat rumahnya, kopi susu. Gini Bu Ibu, saya menyarani nih sama Bu RT. Leha kan buka usaha yang sama, make up juga. Saya mohon dah ibu-ibu jangan nyari yang lain, sama Leha aja ya make upnya.